Fifth minimums. 30, 20, 10. Speed brakes are on. 2 reversers on. Flaps down. Flaps down. Gear down. Gear down. Flaps 15. Flaps 15. Lane checklist of flaps. Vai chamar a estabilizada final 6793. Engine start switch, condition, speed brake, 25. 140. That's it. Landing gear, down. In hold the flaps. Flaps forward. Complete lane checklist. Complete landing checklist. Speed. Reset. Vamos lá. Flaps 40 green. Landing checklist completed. Traffic. Helicóptero aqui à direita. Direito. Foda, né? Caralho, tá foda. Tá sonhando, fodido. Bota a remetida aí, vai. Remetido. Bota um 5548. 4.900. Recebe o faz direto. Agora. Caution, terrain. Autorizado o pouso na 02 direita por 6793. Autorizado, comandante. 8 de proa, 10 de proa, 5 de esquerda. Vai 15 de proa, 1 de direita. $500. 14 de proa, 3 de direita. 100. 50, 30, 20, 10. Speed brake up. Auxiliar e livra na Bravo pro 6793. 55.